Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baoq huiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baoq huiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baoq huiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu daefzir-euq garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Smr jeq tiqjeq mae. Heu-aq, ghawqshaq-aer ghae caw nya-eu nuima anr-eu garkawv mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer, ghawqshaq-aer ghaecawq nya-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq ngoer gar yamawr ngae ngoeqyoer lar-awr, aqjox-aer ghae-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr nuima bimuiq bi sarlar paq nga laer sharnoeq-awr, khar ghaenya-eu lof-aer tsaqtsaq ni mr-eu mae. Ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, teunav nav-aer yamr-awr, teunav nav-aer ngaeq yaghae-awr, yangaeq-eu laer maqngeur-a. Aqdui aqyawfmaf-euq dawqpae jawr-awr, aqlaf toeqciv-awr, myavbir dovcaw-euq taef-aer khawf poeqdui dui-eu mae. Poeqdui dui-eu tiqjeq pyeufnya-eu mae. Zifdan ni ghae-eu tsawrhaq yaw-iq mirnae, myavbir dovle paq-aer ghae ngae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer maqguv-aer maqsafdawr ni myavbir bidov le-eu mae. Teumirnae, heu ghawqshaq gaq-eu daefzir laer aertaq-euq mae. Ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq daef ngae yagaq mae. Aqdui Aqkaqyaq-eu dawq heulof-aer jav mae. Daef ngae daefcawq, shir ngae duqcawq pyeuf mae laer aer-eu mae. Teumirnae, daef ngae maqgaq nya nar, shir-awr aqjox-aer gaqnya nmr. Teumirnae, yawdaef daef ngae, tiq ghaq tirghaq ghoer-awr gaq-awr, tiq ghaq-euq shaqzanq tiq ghaq deqdeq-aer yadaef mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef ngae, aryaer huiqdui dui mae. Daef ngae tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq-awr, tiq ghaq shaqzanq tiq ghaq yacaw pi yacaw baq-awr, tiq ghaq ngoer nar caw ngoer, tiq ghaq uir nar caw uir caw, tiq ghaq laqkhaq caer nar caw caer caw laer teulof-aer yaghoer yagaq-eu lafkhoer yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf, maqyif-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqgaq-eu mirnae, myavbir maqdov ler-aer, aqcawq nae yaw-iq nga laer bi khawf mawf-eu mirnae, myavbir maqbi dovle peuq-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq, aqcawq ghawqshaq-aer ghae-eu gar yamawr ngae, maquir yoer-aer, laqkhaq maqcaer nya-aer, nuima-anr ghawqshaq-aer ghaeler-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu heu-aq, Miqyaer gaq-eu tsawrmuiq tsawrshawr pyeuf-eu nga laer mawrlar baebae-eu tiqjeq pyeuf mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf, Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, yawqha mawrdo-anr taqnyir-eu, nuima nanqyuni anr-eu, nuima ghawqmanrni nuinoeq noeq-eu heudeuq dm-awq. Khaqdzerzaq tiq ghaq nymr-euq lafnyir paw jawr ngae, arnavni bym-awr nya-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf khawf, yawqha-euq miqzaq hawr-eu yawqha-euq zaq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya nar, aqdir Miqyaer nae tserdov-euq tsawrmuiq tsawrshawr maqngeur-a siq. Ghawqshaq gaqnya-eu garkawv-anr nae tafler-awr, khageuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu uqdzan-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lafyaqlur shirdzeur-awr, duqpanq dzeur-awr, lafyaqlur-euq dmrma Maqta Maqli hawr-eu cawqdeuq jawrgar lemawr ngae, ghawqshaq-aer ghae-awr ngoerngoer-aer jawrgar yamawr ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, nuima ghawqshaq-aer ghaeler-awr myavbir dovle-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq-aer ghaeler-awr myavbir dovle-euq khoer-aq, lafyaqlur shir-euq mirnae myavbir dovle-euq maqngeur-a. Aqyawf tiqjeq-iq maqjanr nya mirnae dovle-euq maqngeur-a. Narhaq sher, Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq-aer ghaeler-awr myavbir dovle-euq-aq, heu nyiq jeq mae. Heu nyiq jeq baqdanae mae. Tiqjeq-aq, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq-anr binoeq shaq-eu nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq-anr bishir bishir-aer binoeq shaq-eu nga laer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nuima ghawqshaq-aer ghaeler-awr myavbir dovle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf Iqbax maqnoeq pov maqnoeq par ni Yeqsur-anr maqjan ni, shir-euq tsawrhaq deuq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr ir gar Miqyaer khoerdeuq-euq saflar-anr sevlar-ir-awr ghawqshaq-aer ghaeluf mae. Teumirnae nymq-mr maqjan-euq tsawrhaq deuq Yeqsur-anr janlarni Miqyaer aryamq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 35, yawhuiq 11 yawnyir 35-anr hawsher. Yeqsur-aq, maqsafdawr maqguv ni gaq-euq nuima ghawqshaq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu mae. Khoer-aq, aqha smq maernmr Maqli, Maqta, Laqyaqlur-anr gaq duidui nga laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tirtuv yawhuiq 3 yawnyir 4, yawhuiq 3 yawnyir 4-anr hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-awr, bisiq bimawr naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq dovle ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq gaq duidui-eu mae laer ghawqmya pov yagui mawr-euq mae. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu nga laer siqnya mawf nar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr hawnar siqlar-eu mae. Nawr Yeqsur lof-aer durlar mawf nar, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-awq. Nawr arnavni bym-awr nya khawf, aqjeq mrdov nya khawf, ghawqshaq gaqnya-eu nuima maqanr nar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer maqdurlar-aq siq. Oeq jeq tiqjeq, ghoernya gaqnya-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu mae. Ghawqshaq gaq nar, aqcawq-euq yawmawf khawdov-awr ghaq bif-eu dawqmuiq ngaeq-eu uqtaf, ghawqshaq-aer ghaecaw-eu taef-aer maqngeurni, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui ghoer-awr gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq dawrcoeni taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq deuq-euq uqduq mae laer Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq jaqmyawf maqmyawf-a. Dawrcoeni ghae-eu dawq ngaeq-eu mae. Dawrcoeni maqngaeq-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu gardur khawf jaqmyawf anr-eu mae. Tiqpov tiqnav ghawqshaq gaq-eu mirnae maqngaeq mawf-eu jeq khawf, maqngaeq-aer maqghae nya-aer dawrcoeni yangaeq-eu jeq laer khawf javlar nya mae. Maqtsaq nga, yawlaeq nga laer dawrcoeni paraer-eu khawf, par coeqler par deuq ler-eu mirnae, tiq ghaq-iq maqngaeq maqaer mawf-eu laer khawf, javlar nya pyeuflar nya-eu mae. Aerkhawf, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 6, yawhuiq 27 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, muiq-eu cawq nae yawqha-anr marnar bilavnar baw-euq khawf, maqcoeqler-a. Yawmuiq mae. Muir-eu tsawrhaq-euq maeqshaw navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur yabi pyeuf-eu mae. Cawqcawq taf-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur yawtsaq yawdawr maqngeur-eu yawqjeq yawq pyeuf nar, cawqcawq taf-eu khoer ghawqmyanrni maqyif nya-a. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr cawqcawq taf-eu-aq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-a. Teumirnae, cawqcawq taf-eu khoer maqmuiq-eu jeq uvlar ngae, maqmuiq nga laer aer-eu coeqlar-eu lawrhawr khawf, maqmuiq-eu jeq maqbi uvlar-eu mirnae, cawqcawq taf-eu khoer yif-awr arsaq yawmuiq-aer saqler nya-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, nargawr lavsav-eu tsawrhaq, nargawr aqjeq-euq nargawr nga, javghaq aqgeu jeq nae ya lavsav-eu nga laer aqyawfmaf siqnya-eu mae. Nawq-euq lafkhoer nargawr pyeufluf-eu khoerjeq aqjeq nga laer aqyawfmaf povmawr duq-eu khawf, dawrcoeni maqaer-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr nuima cawv-ir gar guv-awr tiqjeq-iq maqghae nga laer aer-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu khoer-aq, yawmuiq-anr dur-eu khawf, yawmuiq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saqlar ngae, arsaq yawmuiq-aer maqsaqler nya-a. Nargawr khoer-aq, jaqmyawf myawf-awr, jaqmyawf nae lavtaq nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu mirnae nawr-aq, heujeq khoerjeq-eu nargawr bym nga laer, javghaq heujeq nae ya lavsav nga laer dawrcoeni aernaeq ngae, nawq-anr coeqlar-eu khawf, dawrcoeni mr paq-aer ghae-eu jeq mr-awr lavtaq nya-eu mae. Mawrdo-anr yayaeq-eu lawhawr khawf, yaeq ngae nar-eu khawf, nargawr bym-eu khoerjeq yaeqdov dzae nar, awqlawv lawv-aer taqler-awr, arsaq yawmuiq-aer saqler nya-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 2 khawr 10, yawhuiq 2 yawnyir 2 khawr 10-anr keuvni hawsher. Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu-aq, Beqtuvluv mr-eu maqtsaq nga laer Pawrluv dawrcoeni aernaeq-eu garkawv-anr nae mawrlar-eu mae. Garkawv khoer-aq, heulof-aer mae. Beqtuvluv aqdir awqmuiq-anr oekeuv ngae, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqtaf jaqtaf-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq tiqdeuq oekeuv ngae, Beqtuvluv aqdir awqmuiq-anr jawr-eu Kalizaq deuq naeq-aer maqcawq taf maqjaq taf ni janr gar Pawrluv yamawr-awr nae, Beqtuvluv mr-eu tiqpawf-iq maqtsaq-eu byacaevni mawrlar-eu mirnae, Pawrluv Beqtuvluv-anr khawtsov taq-awr daeq-eu mae. Tiqpov tiqnar, ghawqshaq gaq-eu jeq maqbi byov-ir ni dawrcoeni dawqkhav yangaeq lar-eu laer khawf jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr heulof-aer aerluf mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcawq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer tsofluf-eu arsaer deuq ma laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 25, yawhuiq 4 yawnyir 25 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Dawrcoeni ngaeqpaq aerpaq-aer ghae-eu jeq maqngaeq maqaer nar, jaqmyawf myawf-eu lof-aer pyeuf-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 24 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer aqcawq nae bisaef-eu laer ghaeluf-eu tsawrhaq-anr maqnyi naqni kakhof naeq-awq. Yawqha-anr tiqjeq-iq maqtaf-a laer nawr aermawf taef-a. Aerkhawf, siqluf mawrluf-eu Miqyaer nawq-euq nuima-anr yarkhaq dar taef-a. Aqyawf nawq-anr khawluf-awr yawqjeq navluf siqnya luf mae. Nawq nae mr-euq gar-anr haw-awr, aqyawf nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq ghaqpyawq yawshuif noeqdov-awr mrdov laf-euq mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq, ghawqshaq gaq-eu ghaqpyawq yawshuif shuif-aer noeqdov-awr mrdov laf-euq mae. Danlar-awr nae ghawqshaq gaq ma laer aernaeq-eu-aq, danlar-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Nymq-mr nae ghawqshaq gaqnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tiqjeq nav noeqdov-awr mrnaeq janrnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Kharyaef lar ngae, khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Aqcawq-anr navmaqtser, Yeqsur-anr jan-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-anr mrnaeq-awq. Aqdui ghawqshaq gaq-eu heu, aqmyanluf kharyaef lar-eu lof-aer, khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr aqsurghaq-anr aqgeu jeq mrnaeq paq nga laer, hawhaw-aer ghawqshaq yagaq-eu mae. Nawr yawmuiq tiqjeq nav mr-eu laer noeqlar-eu garnae maqmr ni byaerdzae taq-euq tiqjeq nav jav ma laq? Guiqlanq sharcaw-eu, dawq ngaeqcawq-eu, aqcawq-anr cawba naeq-eu heudeuq mr-eu laer ghae-euq garnae maqmr ni byaer-euq le laq. Teulof-aer maqghae ni, aqkar nar, noeqdov lar-euq naeq-aer maqnyir navni mr ghae-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba paq-aer ghae-eu gar nawq-euq myavkhaeq puq le ngae, maqnyir navni mr ghae-awq. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laf laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.